Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin ad-durril azhar wal yaqutil ahmar wa nuril azhar wasirillahil akbar wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wa syukurillah, kita bersyukur kepada Allah Ta'ala yang telah memberikan nikmat kepada kita, nikmat umur, kesempatan, kesehatan, sehingga dapatlah kita berhadir kembali di dalam majlis kita ini untuk mempelajari akan ilmu fardhu ain, yaitu kita menuntut ilmu agama, yang mana Rasulullah SAW pernah bersabda, barang siapa berjalan untuk menuntut ilmu agama, maka dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan para malaikat menghamparkan sayap bagi orang-orang yang menuntut ilmu agama karena senang kepada orang-orang yang menuntut ilmu agama. Dan juga orang yang menuntut ilmu agama, selain dosa-dosanya diampuni Allah Ta'ala, juga dosa kedua orang tuanya juga diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya orang-orang tua kita sudah meninggal dunia, maka senanglah arwah orang-orang tua kita melihat anaknya duduk di majlis ilmu, menuntut ilmu agama, karena mereka mendapatkan juga rahmat dan keampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebab anaknya menuntut ilmu agama. Jadi kita apabila menuntut ilmu agama itu sama halnya berbakti kepada kedua orang tua, karena menyebabkan kedua orang tua diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala dosa mereka itu. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita kelak di akhirat dapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dikumpulkan di dalam surga Firdaus bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Halaman 6. Baris keberapa yuk? Ingatkah baris keberapa sampai bacaannya apa? Ada pun kah? Yalah. Adakah ciri baris keberapa? 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, yang keempat itu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Keempat, nih kisah air itu atau banyu itu apabila terpakai hukumnya makruh, dipakai gasan wudu, mandi wajib. Nah, ini keempat, kenapa jadi makruh? Sebab kenapa jadi makruh air itu? Nah, syaratnya nih. Jika bukan kenapa, tapi syarat kenapa air itu menjadi makruh memakai dia. Nah, keempat, pertama adalah kita ulangi sedikit. Nah, jadi air yang terjemur kemarin jadi makruh memakai dia itu dengan 4 syarat. Syarat yang pertama, apabila air itu terjemur di negeri yang sangat panas seperti Makkah. Nah, di negeri kita karena negeri kita nih kada negeri yang panas. Kedua, jika air itu terjemur di dalam bejana yang kena tukul, yang dibikin pakai dicatok pakai benda seperti tukul, seperti besi atau tembaga.
Amunnya banyunya itu di dalam bejana itu ada air daripada emas, perak, kayu, batu, itu kada apa-apa, kada makruh. Kemudian yang ketiga kemarin, jika banyu itu, air itu terpakai pada badan manusia, sekalipun untuk memandikan mayit atau binatang kuda, atau mandi kucing misalnya, atau orang yang sudah kena penyakit supak penyakit kulit, nah itu makruh juga. Nah kemudian yang keempat nih, jika terpakai yang terjemur pada ketika hangatnya jua. Nah, artinya hangatnya itu panas lah, bukan hangat tuh hangat kuku, dasar panas. Keempat, jika terpakai yang terjemur pada ketika hangatnya jua. Ini banyu misalnya Allah di negeri Mekah terjemur di bawah terik matahari di dalam bejana besi misalnya, atau besi atau tembaga, kemudian dipakainya tuh waktu hangatnya, waktu panasnya. Nah itu nama makruh. Tapi kalau dinginakan dulu atau buat tiis betul kasih biji supaya dingin, amun dingin kan makruh lagi. Jangan makruh tuh bila hararatan panasnya itu dipakai gasan wudu atau mandi wajib. Nah itu makruh. Jadi makruh ini gini lah, makruh ini sahaja gasan wudu sahaja. Cuman kalau ada air yang mutlak kayak kita jangan air yang makruh. Kecuali kan lagi air yang mutlak, air yang makruh aja mau pakai air yang makruh. Cuman supaya menghilangkan makruhnya tadi, dinginakan dulu, jangan haratan panas itu dipakai, karena bisa menyebabkan penyakit celak di anggota kulit kita. Nah, jadi orang memakai air yang makruh tuh sahaja wudunya, sahaja mandi wajibnya, cuman kada menghasilkan pahala. Kan arti makruh itu kan bila digawe kada berdosa, artinya kada berdosa itu sahaja wudunya, sahaja mandi wajibnya. Tapi kalau digawe kada berdosa, tapi kalau ditinggalkan apa pahala. Artinya bila kita mencari air mutlak, meninggalkan air makruh, kita berpahala. Cuman kalau kita memakai air makruh itu, gasan wudu, gasan mandi wajib, sahaja cuman kada menghasilkan pahala. Artinya sahaja wudunya gasan sembahyang, mandi wajibnya sahaja, cuman kada menghasilkan pahala. Makruh itu. Cuman itu kada terjadi di negara kita. Yang pertama dulu kada cukup syarat negara kita nih, karena negara kita nih kada panas. Negara kita ini tropis. Ulun je seumur hidup kada susah lagi. Seandainya kita, maksudnya harus mengalami itu. Seandainya kita di Indonesia nih, ya Allah, pian menampung banyu di dalam baskom, ya Allah, baskom kayak turunnya. Di bawah terik matahari seharianan misalnya panas, itu kan cukup juga syarat. Kenapa? Wadahnya bukan dari besi, bukan dari tembaga, tapi dari plastik. Nah itu kan kada cukup syarat. Jadi artinya banyu itu ada makruh. Kemudian lagi kada panas benar juga kita nih seperti Makkah, itu kan kada cukup syarat juga. Nah ini asal tahu aja bang nih, walaupun kita kada menemui ya, kecuali pian bagian di Makkah lah. Nah, adapun jika terpakai ia air makruh lah pada ketika hangatnya, waktu pemanasannya, tetapi terpakai pada membasuh kain, tapi gasan tetap pas, atau barang sebagainya. Contoh gasan menyimbur lantai misalnya, atau gasan membersihkan deraan licak misalnya, maka tiada makruh memakai dia. Kada makruh. Yang makruh itu apabila karena kulit, baik kulit manusia ataupun kulit binatang.
Walaupun misalnya manusia itu mayit, itu yang makruh. Tapi kalau banyu nang panas tadi itu gasan membasuh kopiah, menapas kopiah, kada apa-apa. Kada makruh. Atau menyimbur lantai, atau gasan membersihi kendaraan, itu kada makruh. Kada makruh ya sih, kada apa. Inya kada taaduh juga kendaraan tuh simpur pakai banyu panas, tapi manusia panasnya aduh ya. Inya kendaraan tuh kada karena penyakit celak yo inya. Nah. Dan demikian lagi makruh juga nih. Memakai air, artinya memakai gasan wudu, mandi wajib. Memakai air yang dimurkai, siapa yang memurkai? Allah Ta'ala murka atas kaum, lain kaum masjid lah. Maksudnya kaum ini sekelompok manusia yang mempunyai dia, artinya bubuhan kelompok manusia mempunyai air lah, yang mana kelompok manusia ini dimurkai Allah. Nah, contoh misalnya anggaplah di suatu daerah, di situ misalnya orang tuh maksiat, bubuhan kaum tuh maksiat, kemudian Tuhan murka, lalu Tuhan turuni bala di kampung itu. Nah, lalu misalnya di kampung itu mereka itu ada bisi banyu, walaupun banyu itu banyu mutlak, kita makruh 4 wudu, 4 mandi wajib di situ, karena banyu itu tak jangkit juga kemurkaan Allah Ta'ala tuh, karena tanahnya, karena banyunya, karena ladangnya, karena orangnya aja tuh dimurkai Allah Ta'ala. Tahu 4 juga kesan-kesan kemurkaan Allah Ta'ala tuh menjangkit ke banyunya. Oleh karena itu kita mengkau jangan 4 wudu atau mandi wajib di daerah situ. Nah, atau misalnya orangnya tuh nang dimurkai Allah Ta'ala bisi sumur atau bisi danau kan di situ. Atau misalnya nang dituruni azab oleh Allah Ta'ala tuh mungkin ratusan tahun yang silam dah. Ada kisah di zaman bahari, misalnya di situ pernah dituruni bala oleh Allah Ta'ala karena bubuhan kaumnya itu kafir kepada Allah, membangkang kepada Allah, lalu turun bala. Kisahnya sampai turun temurun, kisahnya itu sampai ke kita. Di situ hanya ada bisi sumur. Nah, makruh kita wudu di sumur itu. Karena kesannya tuh masih ada kemurkaan Allah Ta'ala. Nah, itu ulangilah. Dan demikian lagi makruh memakai air, baik air itu di dalam sumur atau di dalam wadah mereka, yang dimurkai atas kaum yang mempunyai dia, yang mempunyai sumur itu atau yang mempunyai wadah yang bisi air itu. Makruh kita situ 4 wudu mandi wajib. Nah, dan makruh pula memakai tanahnya akan tayamum. Nah, ya misalnya di daerah situ, di negeri situ pernah turun bala gara-gara Tuhan murka lawan penduduk situ. Mungkin walaupun sekian ratus tahun yang silam. Nah, di tanahnya di situ kita makruh juga. Di tanah itu mengambil kesan bertayamum. Misalnya ada di banyu kan bertayamum, mengambil tanah di debu situ makruh juga. Jadi tanahnya itu masih kada kesan kemurkaan Allah Ta'ala itu ada di situ. Dan makruh pula memakai tanahnya akan tayamum. Yaitu nih contohnya air negeri kaum Samud. Kaum Samud nih kaum Nabi Hud kaum Nabi Saleh kalah. Dan air negeri kaum Lut. Jadi kaum Samud ini ulun kada ingat lah kaum Nabi Saleh kaum Nabi Hud kalah. Nang di situ pokoknya orang kan ingat antara dua tuh, Nabi Saleh kan, Nabi Hud kan. Nang Sidin itu berdakwah membawa kaumnya, kaum Samud ini untuk beriman kepada Allah. Ternyata kadang beriman, lalu turun naik bala, binasa mereka. Nah, di daerah nang kampung mereka itu seandainya ada banyu, makruh kita berwudu situ. Seandainya ada debunya, makruh dipakai kesan bertayamum di tempat yang lain aja. Nah, dan air negeri kaum Lut. Nah, kaum Lut ini kan
Nabi Lot berdakwah, jangan lagi jangan Nabi Lot nih kaum Nabi Lot ini menyukai sesama jenis, lelakian sama lelakian, homoseks namanya. Lelakian sama lelakian kada beliau lawan bebinian, lelakian yang memasukkan kemaluannya ke lubang burit lelakian juga. Nah itu lebih besar dosanya daripada melakukan perzinahan. Jadi nang memulai itu di zaman Nabi Lot itu memulai desa lelakian sama lelakian. Sebenarnya biminian tuh katuju aya wana lelakian, tapi karena lelakian nih lawan lelakian aja timbul bebiniannya di zaman Nabi Lot nganggur. Lelakian apa jaga ada nafsu lawan kita. Padahal kita nih bisa nafsu juga mau kada mau akhirnya mencari bebinian, mencari kawannya bebinian juga. Nah, lesbian namanya. Timbul lelakian sama lelakian, bebinian sama bebinian. Uang kan lelakian sama bebinian supaya terjadilah hamil, supaya ada generasi. Ini lelakian sama lelakian malah hamil. Binian sama binian maulah. Kada mau itu menghasilkan penyakit kelamin. Dimurkai Allah Subhanahu wa taala. Nabi Lot itu berdakwah supaya kaumnya ini menyembah Allah, supaya jangan lagi menggawing itu, tatap menggawing itu. Lalu Tuhan ini murka. Ibaratnya tuh anggaplah ini kan kampung mereka. Tuhan suruh malaikat nih angkat kampung mereka nih, diangkat Tuhan. Pagi-pagi tuh turun azabnya, diangkat Tuhan sampai hendak ke langit deh. Sampainya kedengaran di atas langit tuh bunyi ayam berkokok. Kan waktu subuh tuh ayam bercangkok kalau diangkat teh, ayam atau empat juga situ. Oke sampai ke langitnya. Bumi ini diangkat malaikat nang bumi nang situ Jepang lah, bumi nang perkampungan nang kaum Nabi Lot bang. Nabi Lotnya sudah disuruh Tuhan menjauh daripada kampung itu, pecangan di azab Tuhan nih, diangkat. Hanya dibalik ditimpakan pulang ke bumi. Iya nang tapatak pada taan bubuhan kaum Nabi Lot nang homoseks, lesbi itu tapatak seberataan diajab Tuhan yang takubur lawan kampung-kampungnya. Nah itu Tuhan murka. Jadi misalnya tuh daerah mana lah tuh, di daerah manakah naran kampungnya tuh Sodom. Makanya kan orang bila melakukan itu sodomi ya. Lakian sama lakian sodomi, naran kampungnya Sodom. Bahari kampung nang bubuhan kaum Nabi Lot melakukan hal-hal keji itu. Nah, bila kita misalnya lalu di kampung Sodom itu, ada sungai atau ada danau, sumur, bodoh, jangan bodoh situ. Amun ada banyu lain aja situ makruh. Karena situ pernah dimurkai Allah, diazab oleh Allah. Atau misalnya kita tayamum di situ, jangan, cari tanah lain aja, makruh hukumnya di situ. Nah, maka itu termasuk nang kemaksiatan nang cepat menurunkan bala. Ada kalau beberapa tahun yang silam, 3 tahun ke 4 tahun yang silam, nang berita yang viral tuh di daerah Jawa tuh, nang ada kalau nang kampungnya tuh berjalan. Dalam yang lihat videonya berjalan kampungnya, maksud berjalan tuh tanahnya bergerak, batu rumah-rumah nih tebutan ke dalam. Di daerah mana itu? Di daerah Palu kan di mana itu? Nah, pokoknya sekampungan orang ini tinggalaman orang-orangnya. Sekalinya sekali teliti banyak waktu orang melakukan itu, lakian sama lakian, sesama jenis, suka sesama jenis, binian sama binian, kebanyakan lakian sama lakian. Kalau lakian sama lakian yang memulai omnya kayak itu keadaan, timbul binian kada nganggur, iya timbul binian juga menuruti binian sama binian. Nah itu. Dan air telaga Barhud ini
itu sumur yang terdapat di Hadramaut Yaman ya. Nah di situ apa jangan juga aduh aja bang kita sampai ke situ leh. Air telaga Barhud dan air bumi Babil. Nah, nggak tahu juga nih tempat ini mana. Pokoknya itu pernah tanah itu dimurkai Allah Ta'ala, pernah dituruni azab. Dan air telaga Zarwan. Nah, air telaga Zarwan. Itu daerah sana aja. Nah, maka jadilah jumlah air yang makruh memakai dia itu 8 perkara kalau ditambahi dengan yang ini. Terus habis deh kita bicara masalah air makruh lah. Nah, kayaknya kita kada tetamu juga nih. Dan air mustakmal. Nah mustakmal nih ajak tetamu nih. Kan kita sudah bicara tentang air mutlak, air makruh, nih air mustakmal bro. Dan air mustakmal apa arti air mustakmal? Yaitu air yang sudah terpakai pada menghilangkan atau mengangkatkan hadas kecil dipakai gasan wudu, atau hadas besar bakas dipakai gasan mandi wajib atau mandi imbah haid nifas, atau yang sudah terpakai pada memandikan mayit. Nah itu arti air mustakmal. Atau air yang sudah terpakai pada air sembahyang itu wudu Hanafi, artinya orang yang bermazhab Imam Hanafi yang tiada berniat ia pada ketika mengambil air sembahyang. Inya bubuhan mazhab Imam Hanafi inya wudu tuh kada wajib berniat. Kada wajib berniat, kita kan berniat terus sahajak berwudu padukan Allah Ta'ala. Buahnya itu kan wajib berniat. Jadi langsung basuh muha aja. Jadi langsung basuh muha walaupun kada berniat, itu airnya itu mustakmal mbahnya. Amun kita kan amun kada berniat itu dipakai, itu bajunya itu belum mustakmal lagi. Nah, ulun ulangi sambil menjelaskan lah. Artinya air mustakmal ini kemarin kan air nang kada sucinya suci, tapi kada kawa lagi gasan wudu mandi wajib karena sudah terpakai. Nah, terpakainya ada kalanya sudah terpakai pada menghilangkan atau mengangkatkan hadas kecil. Mengangkat hadas kecilnya wudu. Contoh kayak ini tapi ini basuhan yang wajib lah. Kita tahu wudu tuh nang pamulaan dibasuh muha. Nah, kita basuhan yang pertama tuh berniat. Nah, ambil aja banyu ya Allah di dua telapak tangan. Dalam hati nih, sahaja aku berwudu padukan Allah Ta'ala. Nah, lalu kita ratakan lah. Itu gugur kalau banyu tuh. Nah, gugurnya tuh itu bekas membasuh basuhan yang wajib. Itu banyu nang gugur tuh mustakmal. Arti mustakmal tuh nang banyu gugur tuh kada kawa lagi kena gasan membasuh nang wajib. Tapi menggasan minum kawa aja. Airnya tuh suci, tapi kada kawa lagi menyucikan. Seandainya dikumpulkan air mustakmal itu, tapi jangan sampai asal kurang daripada 2 kulah lah. Itu kada kawa gasan mandi wajib, gasan wudu. Nah, adapun kan itu basuhan pertama basuhan wajib. Itu airnya itu mustakmal. Adapun basuhan yang kedua basuhan sunat. Basuhan ketiga basuhan. Nah, kita basuh muha pulang kedua. Nah, gugur banyu itu kada mustakmal. Mun hakun ham nampung. Kena basuhan yang ketiga pulang tuh basuhan yang sunat, kada wajib. Lah, jadi basuhan pertama wajib, basuhan kedua sunat, basuhan ketiga sunat. Basuh pulang gugur itu basuhan ketiga tuh banyunya itu kada mustakmal karena membasuh nang sunat. Jadi jangan salah sangka lah. Ini ada orang kada mengerti ini banyu di dalam ember seember
lalu dikucau mustamal jar. Itu kada mustamal. Karena mengucau wara itu kada niat mengangkat hadas. Artinya kada dipakai untuk membasuh nang wajib. Itu kada mustamal. Artinya walaupun imbah dikacau oleh tangan kita, asal airnya itu kada berubah aja, itu airnya itu masih suci menyucikan kawagasan wudu atau mandi wajib. Inya nang air mustamal tadi itu air bekas kita membasuh nang wajib anggota wudu. Nah basuhan nang wajib itu basuhan pertama muha kan, basuhan pertama itu nang mustamal bayunya. Ngintuk ada kawal lagi gasan dipakai gasan wudu mandi wajib. Nah, adapun basuhan yang kedua, basuhan yang ketiga, pian mencangkal boleh menampung. Ngintu kalau pulang digunakan gasan basuh tangan, karena itu kada mustakmal. Nah, gitu. Kalau misalnya hendak menghemat air, kamu kayak kita nih banyak banget isi banyu buang-buang aja kalau kita yang basuhan kedua basuhan ketiga tuh banyak aja lagi banyu di keran. Nah. Kemudian lagi imbah basuh muha basuh apa lagi? Basuh tangan lah, basuh tangan. Nah, basuhan tangan ini basuhan yang pertama ini basuhan wajib. Basuh tangan kan mulai ujung koko sampai lebih daripada siku nih. Basuhan pertama itu, nah banyunya nang imbah basuh itu mustamal. Basuhan pertama basuhan wajib. Adapun basuhan yang kedua, basuhan ketiga itu basuhan sunat. Itu banyunya tuh bekas tok ada mustamal. Nah itu aja tangan kiri. Nah, basuhan yang pertama basuhan wajib itu nang banyunya mustakmal. Basuhan kedua basuhan ketiga itu basuhan sunat kada wajib itu kada mustakmal. Nah, kita atau mengangkatkan hadis kecil ya tadi wudu tadi, atau hadis besar ini mandi wajib. Pian toh junub lah, junub tuh ada kalanya imbah berkumpul suami istri, atau imbah keluar banyu mani junub pula dah, atau berkumpul suami istri tapi kada keluar banyu mani junub juga ngarannya. Suami istri berkumpul jima nih, kada sempat keluar banyu mani tapi sudah minta maaf, termasuk kemaluan laki kepada kemaluan bini. Orang makatok tok. Ampihan kita aja ada orang tamu belum lagi keluar banyu mani, junub juga keduanya, wajib juga mandi keduanya. Jangan kada mandi, kada mandi juga, kada sagin mandi aja, kada keluar ke banyu mandi juga. Tapi apabila ujar dalam hadis Nabi itu apabila masuk jakar seorang laki-laki anggap suami kepada kemaluan bini, minta maaf walaupun kepalanya masuk junub sudah, walaupun ini masuk keluar, nah itu junub sudah, walaupun kada keluar banyu mani, mamanya junub, abahnya junub. Mandi wajib. Nah bila mandi wajib apa niatnya? Awai kalau berataan sahajaku mengangkat hadas besar, itu sekurang-kurangnya. Hadas besar itu masuk haid, imbah nipas. Mbak junub pokoknya suami istri atau keluar banyu mani junub dah saja kok mengangkat hadas besar. Bumbay kala maksudnya tuh pas karena banyu awak niat situ nih mainakan niat saja kok mengangkat hadas besar. Nah banyunya tuh kan mengalir di awak kita lalu gugur ke lantai, itu banyunya tuh mustakmal. Banyunya mustakmal. Mustakmal itu artinya amun tampung tuh, misalnya kita mandi wajib di dalam bak, misalnya kita mandi wajib dalam boy itu sudah merata seberataan tuh banyunya yang nang tertampung di bawahnya itu misalnya tertampung gitu, itu mustakmal. Mustakmal itu dia suci, banyu itu suci tapi tidak bisa menyucikan. Artinya kada kawa dipakai gasan wudu mandi wajib ke berikutnya. Tapi nya suci. Maksud suci itu boleh diminum, mencangkal.
Mun gitu geueur bawa sawak. Tapi itu air itu udah sebuju suci. Mukoi misalnya krisis air mandi wajib ini suci aja tapi kada menyucikan cibukai buat dalam apa tuh teko jarang ulah kopi minum boleh. Ujuran asal kada menajis saja ya musta'mal ini kada amun yang benajis itu namanya air mutanajis bukan air musta'mal. Air musta'mal ini suci tapi tidak mensucikan. Artinya suci itu kawagasan minum boleh. Nah, tapi kalau mandi sunat tuh seperti mandi kita biasa hari-hari mungkin biar hendak bersih geseger mandi ya kalak. Atau mandi hendak tulak masih hari Jumat tuh mandi sunat tuh. Sajaku mandi hari Jumat sunat kon Allah Taala mandi Jumat. Tuh mandi sunat tuh. Nah, air yang bekas kita mandi sunat bukan mandi wajib itu banyunya nang tatam apa nang bakasnya itu mesti ada tampung itu air itu asal jangan berubah sifatnya lah itu masih air suci menyucikan masih air mutlak. Contoh misalnya pian nih anggaplah krisis air. Amun kita ini banyak bener banyu ya Allah, tetap pakai nang bakas-bakasnya itu. Nih contoh orang krisis air, kemarau, nukar banyu gini nukar, desan mandi hari Jumat. Nah bapak-bapak hendak ke masjid, hendak tulak sholat Jumat, sunat mandi kelak, mandi sejauh mandi hari Jumat sunat karena Allah Taala sebagai pahala nih. Bani atai itu, nah pahala mandinya, mandi batu mandinya di atas jidar kan kami namanya ember jidar gitulah tahu pian apa ember kah apakah supaya tertampung mayunya deh mandi bokoboy terus saya tertampung mayunya bakas mandi tadi lihat banyunya masih air mutlak maksudnya kada berubah dicium kada berubah banyunya dirasai kada berubah warnanya tetap putih itu suci menyucikan airnya bu bukan mustamal nya mustamal itu dipakai pada basuhan nang wajib kalau ini kan bukan basuhan nang wajib nih mandi sunat nih mandi Jumat tuh kok saya hendak memalar dikumpulkan seember kena mamanya kena waktu juhur hendak wudu boleh pakai baju itu wudu suci menyucikan. Kalau dimampatkan kesan wudu jadi buang. Namun kada tapi banyak misi banyak, mun kita di banyak misi banyak buang ini toh. Nah itu. Lah jangan dipadahkan mustamal itu kalau basuhan nang sunat, ini nang basuhan nang wajib, mengangkat hadas besar, mengangkat hadas kecil itu nang bekas mustamal kada kawagasan tapi air mustamal kan kada kawagasan wudu mandi wajib ya Allah tapi mun geus minum kawala aja geus minum menakon nah atau hadas besar atau yang sudah terpakai pada memandikan mayit. Nah kan kita memandi mayit itu hukumnya wajib fardu kifayah kalau mayat itu sebelum dikafani dimandikan dulu itu banyunya tuh mustamal banyu munhakun menampung mungkin kita buang-buang aja gitu loh kita memandi mayat itu biasanya kalau lantai papannya gugur aja ke bawah atau ada nang gesan pemandian mayat nang biasanya di masjid kami kita di bisi itu nang dari aluminium nih toh pakai selang di bawahnya buang aja itu. Namun ada cangkal hendak menampung membuat dalam ember, ayo ha. Kawagesan diulah kopi. Dijarang dulu susu. Itu air itu mustakmal aja. Asal jangan kena najis aja. Asal jangan kena najis saja air itu masih suci walaupun tidak menyucikan. Iya, mungkin gair ya, walaupun mustamal aja kada gair jo, minum bakas banyu mayit,
Nah, cuman kita di sini tahu hukumnya bahwasanya air yang sudah terpakai pada memandikan mayit itu air mustamal, bukan air najis. Bukan air najis, artinya mustamal nih. Inya kada kawa gasan baudu gasan mandi wajib aja, tapi gasan minum boleh. Gasan minum boleh. Gasan betampungas boleh. Kan? Atau air yang sudah terpakai pada air, ulangi tadi lah, air yang sudah terpakai pada air sembahyang itu wudu Hanafi, mazhab Imam Hanafi yang tiada berniat ia pada ketika mengambil air sembahyang. Kalau mazhab Imam Hanafi kan itu ada berniat wudu lah. Kita Imam Syafi'i wajib berniat nang sahajok berwudu padukan Allah Ta'ala. Nang bubuhannya itu kan membasuh aja kada berniatan itu mustamal juga banyunya. Karena menurut mazhabinya itu kada wajib pang berniat. Tapi mustamal juga kalau orang itu menganut mazhab Hanafi itu mustamal. Atau terpakai pada air sembahyang itu wudu lah. Kanak-kanak nih anggaplah belum balik tuh kekanakan tuh wudunya pada basuhan yang wajib itu bekasnya tuh mustamal juga walaupun kekanakannya tuh belum balik, banyunya tuh mustamal juga basuhan yang wajib. Bekasnya tuh mustamal juga, imbahnya dipakai bekas wudunya tuh. Dan jika tuh sekalipun kanak-kanak itu tiada mumayyiz sekalipun kekanakannya tuh belum mumayyiz. Belum mumayyiz tuh ya kada bisa lagi membedakan mana nang baik mana kada baik. Amun mumayyiz tuh kan ya bisa membedakan mana nang baik mana nang kada baik. Ini misalnya anggaplah umurnya berapa yuk? Anggaplah kayak 2 tahun tuh belum mumayyiz ini. 2 tahun pun belum mumayyiz, kada bisa. Arti mumayyiz itu kayak ini kalau di kitab tuh, inya bisa babasuh bahera seorang, babasuh bakame seorang, makan kada disuapi lagi. Walaupun sabak-sabak kekanakan dengan biasanya itu mumayyiz, itu tandanya mumayyiz bisa babasuh bahera seorang, babasuh bakame seorang, bisa makan kada disuapi lagi itu mumayyiz. Tapi memang masih dibasuhi bakame itu belum mumayyiz lagi. Jadi kekanakan itu walaupun ia belum mumayyiz, ia wudu misalnya, nah tuh bekas air wudunya itu mustamal juga tuh. Banyunya tuh mustamal. Maka sekalian air mustamal itu tiada sah mengangkatkan hadas kecil. Artinya banyu nang mustamal itu kada sah gasan berwudu berikutnya. Kan ngaplahnya aneh air mutlak, asalnya air mutlak. Lalu kita pakai gasan wudu, terutama basuhan yang wajib. Kemudian gugur banyu itu tertampung tuh jadi mustamal kalau banyu tuh. Nah, mustamal tuh kada kawa lagi gasan wudu ke berikutnya. Tapi gasan bola kopi boleh dikinom. Tapi tiada sah mengangkat hadas kecil atau hadas besar dikumpulkan misalnya gasan mandi wajib. Nah, kada sah. Hadas besar tuh ya nang orang junub kah? Atau menghilangkan najis dengan dia kada sah juga mustamal tuh. Bakas gasan menghilangkan najis contohnya kayak ini. Pian misalnya mandi wajib, misalnya pian haid imbah tuntung berhenti keluar darah haid, mandi kalau biasanya pian. Hendak sembayang nyata mandi. Hendak mau kumpul laki nyata mandi juga. Kada boleh lah istri nih ampih sudah keluar darah haid tapi belum mandi, laki hendak jima haram hukumnya. Nah walaupun sudah berhenti darah haid, mandi wajib dulu, bebinian mandi wajib dulu hanyar bawa kumpul lawan laki. Walaupun laki menggasak, sabar dulu abahnya mandi wajib dulu. Nah dalam hukumnya kayak itu bang, wajib mandi wajib dulu walaupun jangan berenai, maksudnya
Jangan menyerah padahkan nang sebujurnya ulun ini bujur aja sudah habis haid, darah haid tapi ulun belum mandi. Nah, mandi dulu, sabar dulu pian. Haram hukumnya kena kada mandi wajib. Nah, jadi mandi mbah haid itu kan pian bokoboy mandi junub nih. Nah, bokoboy leh. Membasuh nang wajib pula tah. Lalu tertampung banyunya. Nah, tertampung banyunya, anggaplah banyunya itu ditampung jadi seember misalnya. Itu air itu mustamal. Air itu memang suci tapi tidak bisa lagi menyucikan. Nah, air itu misalnya kadakawa digunakan gasan menghilangkan najis. Contoh apa? Ada misalnya tahi ayam di pelatar. Nah, pian buangi misalnya nang bendanya kikis kadul lawan sabut gak buangi. Tuh ada bekasnya bekas basahnya tuh kan tuh najis kalau tuh. Pian ambil misalnya banyu bekas pian nang mandi wajib tuh kan air mustamal disimburakan gitu itu kadang menghilangkan najis. Air mustamal tuh kekuatannya kurang sudah. Ini air mutlak nang kawan menghilangkan najis. Cari air di keran aja atau air mutlak tuh. Hanya simburakan hanya tangkap najis. Nah, jadi air mustamal itu jisidin kada sah menghilangkan najis dengan dia lah. Kada sah menghilangkan najis dengan dia. Dan demikian lagi jadi mustakmal, artinya air itu menjadi air mustakmal. Jadi mustakmal air yang kurang daripada 2 kulah. 2 kulah itulah 216 liter. Kurang daripada 216 liter sebab dimasukkan ke dalamnya itu orang yang mengambil air. Maksud mengambil air itu wudu dengan tiada diniatkan akan gayung. Kemudian daripada sudah ia membasuh mukanya sekali, jika 3 kali. Nah, jika ditinggalkannya meninggal dia. Ini kisah lah orang berwudu di dalam ember. Anggaplah ember itu anggaplah 10 liter lah banyunya. Itu kan kada sawat 2 kulah. 2 kulah tadi 216 liter. 216 liter. Ini seember aja banyunya, banyu mutlak nih. Air mutlak nih. Paling anggaplah 10 liter. Ini kisah orang berwudu dalam ember situ. Yang aman tuh kan kita pakai keran, ya lah pakai keran. Jadi kita tak bulik-bulik banyunya. Atau pakai cecabuk. Nah, cibok bobasuh di jauh-jauh dari situ. Ini ember aja sebutin, cecabuknya kadeda. Mau kada mau, tangan kita gasan cecabuknya. Nah, kayak apa itu caranya? Amun kada bisa, air itu jadi mustamal. Tapi amun bisa dengan ilmu pang bisanya, insya Allah air itu kada jadi mustamal. Nah, ulun melajarilah, nih kisah orang miskin nih, bisi imbir aja puting, cecapuk kadeda, bodohnya kayak apa? Maka sorangan pulang sebatang kara hidup amun berdua kan ada aja manumpahakan. Nah, mana bodoh, nih sorangan aja, Nah, jadi ini banyu seember misalnya, bodoh lah. Nah. Ini apa namanya? Niat kita ini niat mencibuk tangan kita nih lah. Kada usah nang sahaja aku mencibuk, kada usah. Tujuan hati kita tuh mencibuk tuh niat. Nah, ini banyu cibuk kayak niat mencibuk. Bukan niat nang memakai, ada niat mencibuk. Nah, jangan bertanah itulah karena ini basuhan nang wajib. Nah,
saja ke wudu padukan Allah taala. Nah, banyu nang gugurnya kan mustamal, iya mustamal. Jangan sampai tebudem situ. Nah, jangan di situ. Nah, kemudian ini niat kita ini mencibok terus nih tangan kita nih. Nah, basuhan yang kedua boleh betanai kanan nang gugur nih kada mustamal. Lah, boleh betanai situ. Basuhan yang ketiga boleh betanai situ. Basuhan yang pertama aja tadi jangan betanai karena itu mustamal basuhan yang wajib. Basuhan yang kedua basuhan sunat, basuhan ketiga basuhan sunat. Boleh aja tanah di situ. Jadi banyunya tuh kada mustamal. Nah, jadi membasuh tangan pulang. Membasuh tangan niat mencibuk lah. Niat mencibuk. Jangan niat membasuh tangan. Amun niat membasuh tangan mustamal lamsa gayungan banyu di situ. Nah, niat apa? Niat mencibuk. Jangan niat membasuh tangan. Niat dah mati mencibuk. Nah, keluarkan dari ember itu. Nah, akan ya kan. Sanuan basuhan yang pertama kalau basuhan wajib tah. Basuhan wajib jangan tercampur di situ. Nah, menurut dua basuhan yang sunat kada apa-apa di situ. Basuhan ketiga kada apa-apa batanai di ember itu. Nah, kemudian tangan kiri pulang. Basuhan pertama basuhan wajib lah. Niat mencibuk pulang. Jangan niat mengucau ini. Timbul kena jadi mustamal kena banyu itu segayungan. Kalau kada kau lagi dipakai untuk meneruskan basuhan yang berikutnya. Niat mencibuk dan mati. Nah, kalau warakan daripada ember jangan batas itu. Karena nih basuhan yang wajib, basuhan yang pertama di tangan kiri. Nah, akan ya kalau diputakan sampai ke siku. Sudah. Hanya basuhan yang kedua kada apa-apa tanai. Basuhan ketiga kada apa-apa tanainya basuhan yang sunat kada apa-apa. Tercampur banyu itunya kada mustamal. Nah, jadi amunnya niatnya kada mencibok tadi Yesiden. Nah, tuh deh. Nah, dengan tiada diniatkan akan gayung, ya, kada diniatkan kesan mencibok. Itu bisa jadi mustamal air yang kurang daripada dua kulah tuh. Tapi kalau kita niatkan gayung tangan kita deh, maksudnya niat mencibok, itu kada mustamal walaupun kita mengocau juga kan di situ. Nah, kayak itu. Kena mbah basuh tangan apalagi kepala leh. Niat mencibok niat mencibok ya bagus nih. Nah, kan kepala kan. Sekali ini nang pertama aja kalau nang wajib juga. Nang kedua nih biar betanai situ nah. Yang kedua, yang ketiga biar betanai situ. Imbah kepala apa lagi? Talingan leh. Biasanya talingan ini sunat aja. Artinya basuhan yang sunat ini kadang menjadikan bekas banyu itu mustamal. Ayo hendak situ. Apa namanya? Betanai situ nah. Betanai situ kada apa. Nah, kemudian kalau batis ini kawah aja gayungnya diangkat. Nah, duduk seorang maksudnya. Nah, tumpahakan ya lah kawah aja sudah kan lagi mencibok. Nah, tumpahakan. Itu tumpahakan pulang ke batis kiri yang sebelah kiri. Nah, sudah. Itu caranya apa? Baudu di dalam gayung ember yang banyunya tuh kurang daripada 2 kulah dan kadada cecibuknya. Tapi tangan kita ini diniatakan jadi cicibuk. Nah, kayak itu. Lah, mamanya kelak. Tapi kayaknya itu kada terpakai gitu ya. Karena kita ini bisi keran masing-masing di rumah. Keran dah. Kada lagi nang cicibuk itu. Nah, kecuali pian misalnya menurih membawa perlengkapan sebuting aja gayung nah. Bisa tak pakai dibawa penurihan wudu. Kada cicibuk. Tangan dinyatakan cicibuk. Jadi waktu nang terutama dulu lah waktu kita nang membasuh tangan tadi basuhan pertama di tangan kanan, basuhan pertama di tangan kiri itu yang di situ Bang nang diutamakan niat mencibuk jangan niat basuh tangan. Amun niat basuh tangan kena jadi mustamal banyu sagayungan itu kada lagi
gasan membasuh ke berikutnya. Niatnya niat menggayung ya, menggayung ini mencibuk. Nah, ulangi lah. Nah, itu deh. Dan demikian lagi jadi mustamal air yang kurang daripada dukulah sebab dimasukkan ke dalamnya itu orang yang mengambil air dengan tiada diniatkan akan gayung. Kemudian daripada sudah ia membasuh mukanya sekali jika 3 kali. Ini artinya kan nih nang terutama tadi yang imbah tuntung membasuh muka kan basuh tangan. Nah di situ nang diutamakan niat menggayung atau mencibuk. Nah, jika ada banyunya nih hendak ulun praktikakan. Tapi bisa aja pian menerang membayang-bayangkan nang ulun contohkan tadi. Dan demikian lagi jadi mustamal air yang kurang daripada 2 kulah. Artinya banyu 2 kulah tadi kan 216 liter. Bila banyu tuh kurang daripada 216 liter, contohnya 200 liter aja. Contoh 200 liter aja. Dan demikian lagi jadi mustamal air yang kurang daripada mana tadi lah. Ke bawah kah? Dan demikian lagi jadi mustamal air yang kurang daripada 2 kulah jika dimasukkan orang yang junub akan sesuatu daripada anggotanya ke dalam air itu. Kemudian daripada sudah ia berniat dengan tiada diniatkan kan gayung. Nah, akan gayung. Ini orang junub. Junub tuh ya tadi. Imbah tontong haid kah nak mandi leh? Atau imbah tontong suami istri kah? Atau imbah tontong habis keluar banyu mandi kan junub tuh. Junub ada banyu misalnya kurang daripada 2 kulah, anggaplah seember besar, kurang daripada 2 kulah. Dimasukkannya anggotanya terserah, jarinya kah, kelengkengnya kah, jari betisnya kah. Contoh jarinya nih, dimasukkannya, misalnya gayung nah, isi banyu kurang di bawah, dimasukkannya jarinya ke dalam banyu, diniatkannya mengangkat hadas besar, diangkatnya pulang itu banyu seember itu jadi mustamal lah. Tapi kalau inya kada berniat mengangkat hadas dia dikocau-kocaunya, itu kada mustamal. Jadi mustamal itu karena inya berniat mengangkat hadas besar, walaupun jari jinya dimasukkannya sesente, betul dicabutnya pulang, walaupun kada berubah banyu itu jadi mustamal. Kalau tidak diniatkannya gayung. Tapi kalau diniatkannya gayung, ya kayak ini. Contoh banyu tuh kurang daripada 2 kulah. Kurang daripada 2 kulah, iya nih hendak mandi wajib. Hendak mandi wajib tuh cecibuknya kan ada. Jadi harus kayak ini ya, nah. Jadi bila mengambil banyu tuh niat mencibuk. Lah, jangan niat menjapai banyu sedangkan inya tadi sudah berniat mengangkat hadas. Nah itu bisa jadi mustamal banyu itu. Ini orang bahari pinanya tak pakai nih, orang miskin bahari nih. Mungkin kita nih kan ada aja bisa cicibok ya Allah. Ulangi lah. Dan demikian lagi jadi mustamal air yang kurang daripada 2 kulah jika dimasukkan orang yang junub akan sesuatu daripada anggotanya, anggaplah jarinya ke dalam air itu, kemudian daripada sudah ia berniat, artinya berniat mengangkat hadas besar dengan tiada diniatkannya akan gayung. Nah, jadi itu mustamal lah air itu. Amun diniatkannya gayung, niatakan gayung ya cecibuk kita. Nah, saja membasahi ke awak nih. Niat gayung pulang masih itu banyu itu kada mustamal walaupun tersentuh anggota kita nang junub, tapi mun kada berniat menggayung itu walaupun sesenti kita masukkan jari kita mustamal lah. Itu yang banyu seemberan itu. Kada kau lagi kita gasan membasuh, kada sah lagi membasuh anggota kita nang mandi wajib nang belum terbasuh.
Nah, itu. Dan jika ada air itu 2 kulah, tapi kalau banyu tuh 2 kulah 216 liter artinya banyak nih, atau lebih sakulaman besar ya Allah, maka tiadalah jadi musta'mal air itu, suci menyucikan juga. Amunnya banyunya dalam bak misalnya dalam bak 216 liter, pian biar bokonyong dalam situ, benyalam situ kada musta'mal tak angkat. Hadas atau lebih. Kayak kolam renang tuh kan lebih daripada 2 kolam, biar pian bercampur di situ mandi wajibnya. Itu banyunya tuh banyak juga, kada bacangan musta'mal. Nah, kada bacangan musta'mal. Di kolam, asal kolamnya banyak. Luas kan biasanya kolam kan ada di daerah kami juga kolam. Orang buduan di situ kan. Itu kada apa itu. Bahkan mau hendak mandi wajib campur situ. Itu kada musta'mal banyak itu karena lebih daripada 2 kulah. Lebih daripada 2 kulah. Kecuali banyunya tuh berubah warnanya kah, apanya kah. Tapi asal kada berubah, kan biasanya ada di tuh kolam, orang buduan itu ya Allah. Nah, basuh batis di situ ya Allah. Bahari itu ya di langgar-langgar di masjid-masjid bahari. Nah, itu kan musta'mal banyunya tuh karena banyak. Lebih daripada 2 kulah gitu. Ada apa nih toh? Ini jadi masalahnya nih kurang daripada 2 kulah nih. Nah, maka tiadalah jadi musta'mal air itu suci menyucikan juga, artinya amun air itu 2 kulah atau lebih. Ada yang hendak bertakon kayak kada paham ya oleh. Kada paham banyak sedikit berang ya Allah. Cuman kalau pian beisi rumah tandun kan adanya tong kah? Biasanya tuh piannya tetap pakai aja mah ini. Alhamdulillah aman aja. Walaupun misi tandunnya kadagana tandungan kan biasanya kita pian di sini PDAM kah? Sumur. Nah, sumur ya disedot, ditampung di atas tong atau drum atau tandun. Betul, pipanya kan mengalir ke bawah, pakai keran aman aja nih tuh. Di kerannya tuh kayak kita mandi wajib gak wudu kayak kada pecangan mustalon kan, tandunya betutup juainya situ aman daripada dimasukin najis, aman aja. Nah, walaupun kurang daripada 2 kulah. Nah, mungkin itu saja yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Mudah-mudahan dosa kita sebaratan diampuni Allah Subhanahu wa taala zahir batin seumur hidup, dan mudah-mudahan kita mati beriman husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من أهوال أهل النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.